Sangrong salo Asrambari-ni Gopal Nagar amchaio nogo nogo thangwi chongbarini pirmungo ongkhorkha 26 Asrambari achukthaini IPFT bodolni batainai Jayanti Debbarma. Kwplai wngnani bagwi kotor khatungmao tongo IPFT bodolni batainai Jayanti Debbarma. Nomination yapharmani teini salni simino sak baithangni Bidhan Sabha achukthaio chongbarini pirmungo ongkhorjak IPFT bodolni batainai Jayanti Debbarma. IPFT ni Supremo Montri Mwchang NC Debbarma thwimani yagulo bini bwsajwk Jayanti Debbarmano kaisa seat rimani IPFT tei BJP bodol. Aboni bagwi nomination yapharnani paithak salo 26 Asrambari achukthaio IPFT ni wngwi nomination yapharkha Montri NC Debbarmani bwsajwk Jayanti Debbarma. Sangrong salo Asrambari-ni Gopal Nagar amchaio nogo nogo thangwi chongbarini pirmungo ongkhorkha 26 Asrambari achukthaini IPFT bodolni batainai Jayanti Debbarma. Kwplai wngnani bagwi kotor khatungmao tongo IPFT bodolni batainai Jayanti Debbarma. A salo lukurokni nogo nogo thangwi Gopal Nagar amchaini lukurokni vote sankha IPFT bodolni batainai Jayanti Debbarma. IPFT এবং বিজেপি জোটের। ভোট পাইছেন কোনো কিছু সুযোগ সুবিধা? হ্যাঁ, মন ভাঙো না, চিন্তা করো না। মানে সঠিক জায়গাতেই গিয়া পৌঁছছে না আর কি তোমার ইয়েটা। Ma'am, tini je nwng omo hai khe nini je kwplai khlaina bagwi je awai khai tongmani bo ka thaio tini, Ang tini phai sok paikha Gopalbari, mo jotono Gopal Nagar area khlaio, Sawtal bosti tamo. Hinkhe ang oro phai belai kheno tongthokha, mo phiya Atharamura ekdom hachwk tola no klaio. Hinkhe oroni borok bai malaiwi ang belai khe kha tongthokha, borokni suk dukhoni kokbo khnakha ang. Hinkhe tei ang je je borok rokni, je je borok rokni somosya rok tongmani, ang mane jeske phano bongni somosya rokno somadhan khainai hinwi kok rwkha. Tai jeske phano ang teisa jiti phano jitiya phano bong logi tongnai hinwi swmai tangwi ang oroni tini tabuk paikha ani, o jagani tabuk ang ayango Asrambari o thangsinai. Jotono no khulumkha, hasteni joto borok rokno lukurokno koio, BJP IPFT jot no vote riwi kwplai khaiwi Narendra Modi jini je imang nungmani amono jotono chwng saktharnani bagwi jotono ma chaitok lainai, jotono no khulumkha, hambai. কেন্দ্রের ইয়ে প্রার্থী জয়ন্তী দেববর্মা, দা চিহ্নে ভোট দিয়েন, কষ্ট করে একটু। এটা হচ্ছে বিজেপি এবং আইপিএফটি দুনো পার্টিরই প্রার্থী। প্রধানমন্ত্রী স্বয়ং তারে প্রার্থী করছে।